anak-anak, gini yang boleh ya. Bapak setia sungai boleh dek kakek, dek beeng, ya ria, tungengah ke lesap. Kocang tungeng lambat kana neng pengkelan dari boleh situ ngeratok. Selebur ajar kelenjar, ale lodang dek satisa. Ya saya nyamaraton di kebasa, kadang menenti saya nemu. Praban becek pas ekarana palacung ekaterowe si tombak to kocang rato pengkelan ya entar ajar kelenjar dak tisah pocong dia masuk kampung keluar kampung senyata na karba tawa kebedena nen kampung jeria setengah entar dak situng keneme stak me pas tepapat bi situng praban tisah seteti kempengah neng tisah jeria reng orang neng pocong jeria ngolok kanak bini jeria kelaban sebutan nye pocong siapa kena nye pocong taya bita bisa yang ratu jaga besar nye pocong dia pas eka seler eka bineng bita bit pas sampai keduan ratu jeria anak laki moso nye pocong jeria nak laki kanak laki buru jeria moso ratu pengkelan nyamai ke lesap ya tapi ne serongku ke lesap jika nak mulai acara caca letina aki moso reng tua laki reng tua laki atau pengkelan jelas tahu ngok boleh ada pocong sati ke lesap jeria lo tahu siapa reng tua laki ne selamun ke lesap aja kebenaran main sekancaan nang kampung jeria tujuannya cokocok lesap abang lakar pelak pencak pelak mainan macam bang pelak atane pelak tapi abangnya lotik engkau lotik namo bang bareng reng tua laki badadim reng tua laki bang ke lesap ya sayang lah nyama nak kana lah betua ke lesap jala satu dus tanya akidah ya pas akhirnya atanya dak embuk daknya pocong bu yang ke lesap engkau mon emanan binakan na jibu tujuannya cokocok pola na lo ta ngan bitang bapak sapa bu tang bapak jia engkau melo tahu ya kambung ke lesa nye pocong ke bingung sabar lecak senyat na reng tuana ke lesap jerato pengkalan aja bingung abele de remah lo abele de remah jadi boleh sareng libelen tanya aki pas kebala kia cek kocak reng tuana ke lesap jeria iya ria ratok pengkalan ngeding cerita saja iya ke lesap pelacu amed de reng tua bini bu engkau minta alilana be engkau terus tahu dak tangreng tua laki kan tak apa penengan salah naman ngoman libelian akhirnya embung ke lesap ni pocong nget sini ya lala mun lakar bang laki terus tahu dak reng tua laki entar bang dak kota pengkalan sare dato pengkalan jia reng tua laki kebai pandang cerita ke lesap aja lenda pengkalan dapat de lon ngetela keraton secek pernah tetemo moso akti keraton gelonon gak lintong pong keba kulana kana tisah terongap tian keraton nekap kumpang macam pong keba sekele
orang nga pinang keraton dek ko tupelak. Abang tahu apa? Kikula paling yang naman anak tisa oneng ngare. Oneng makin ceren. Ki akhirnya palacu etrema jadi tokang ngare. Pakana ceren rato. Si tong bada ceren senakal. Ngamuk. Sarana ke lesap nak kana lakala pelak ceren sengamuk ikan jat pas etompa. Empah notot ceren sengamuk kele. Kebenaran ratok tapang alumampa nang kanengan jeri ya kana. Ratu tekerjat ngetela robena nak kana ngode dia. Pola na persis bi robena abang tibi. Robena nak kana ni pas pada bi tanglo. Ayo lo, cong ya cong, bang nak kana lim, tolong dari pocong dari rato, hah dari pocong terkerjat rato, anang siapa bang, tolong anang nyepocong, kajon terkerjat rato, nanggelonon, seleran pas merah, deki retang anak, robena, cek paling nabi engkau. Lada ya baik bang cong ya. Setiang abang jadi tokang mandi cerna engkau. Ya. Oleh etik sekan tadi ya. Ke desa punga. Ngara pala meri senyamara tu tangleng tuwak. Tapi rata rasa tolus andi anak dari orang desa. Tolus senyamara tok. Pakan di anak bi reng bine dari desa todus sengaku orang terangan ada todus dia kana ratu dia akhirnya palacung ke lesab dia moso ratong beri kenangan neng duko reng berneng kota Bangkalan setia neng duko yang lakan orang pelak ke lesab dia kana latih basak nang duko yang ngacari mencak dan ngodotan nang duko yang ngacari mencak ya jangan banyak satrena dan ngodotan boleh orang sakit nggak kalau orang pelak tampai beres ajan banyak tahu ngeding rato cek ke lesab jeria banyak santrena apa boleh bakto jeria belentang ngeding cek pada orang ngode banyak santrena sepelak mencak lacu dek rato ye abai ke boy deki saya nggak berontak nak kana ngode jede beng rato saya nggak jaga kana aja jadi mulai kana ngode jeria acer ngaceri mencak ekeding belentek se congo coda rato supaya jaga pas nangkan dengan jeria moso rato pen patung beri tokang jaga nah duko nang duko jeria mulai saat jeria kampung jeria moso orang baca nyamai desa Pajegen setiang teti desa Pajegen ting desa Pajegen kan dengan orang rato Bangkalan waktu aja ke lesap kabar pandang cerita ke lesap ngerti akhirnya rato me paten kai ngaria derem pada mangkana engkau lebih becek nang dina akhirnya rato ke lesap panyengke di Pajagan buru ke temor atapa nang pecutan engkau mon pakun nang Bangkalan lo kara bisa ya kue ke anang rato Bangkalan panang nang pecutan atapa nang payoren boleh ngacir mencak boleh atapa pon malam rang-rangakan akhirnya kebesan saya kebesa ke desa pas oleh keman saya nyamai kodi cerancang kocang tungen kodi cerancang ya mon tamu aki masuk ke lesap bisa nggak pertibi sangat pertibi sajan banyak pelena sajan banyak santrena pak akrena terong ngebesana mature. Da adang saya torone saya sentare da
Matura bagian temo dok semenep. Batu semenep etang tangi. Marah baang setia. Kotuh nyempa dak sengko. Batu semenep lo bengal. Perang rakyat lo kuat masa tentara nak. Masa tentara perang ke lesap. Batu semenep bisa apa kalah. Batu semenep kalah. Karena terus ke lesap dia terus boleh dak mekasen. Dak mekasen ke lesap menang boleh. Terus akhirnya dak sampang. Nang sampang menang boleh. Dari perang ke lesap jadi ya. Nang semenep lo abid. Cuma ke ngenep semalam. Lah bisa mataklo ratok semenep. Mulai dari jaya. Negara atau kenangan je masuk ke lesap apa nyampe. So ngenep. Watabar sampai sejak sungenep. Mau sudah Mekasan lo sampai perang kayaknya Bekasi. Kemana idara tu nak? Cakaplah sabi pelana. Lewat tadi nak. Cakaplah ngalain ko. Ngeding ratus Mekasan ngeding cakap lesap. Enter de Mekasan buru. Lo sampai perang. Jadi cuma kayak Bekasan. Ratus Mekasan lebih saya pekalah. Panjang baik. Dengan jeria yang nyampe Bekasen. Saya sampang cung gempangan. Ngeding kapal cakek lesap nyerbuah dak sampang buru kapi rata sampang. Kenge sempang kenge lebet ti pelolo lo nyengkel. Tentara sampang. Kalau sebab jeria kan dengan jeria palacu nyamai. Kenangannya nyampe sempang, jadi sampang. Terus keboro dapat ada berikut. Lah malam, pas tetedung, kayak lesap di kocang paham mempek. Mempek, boleh kapungkan acang kampak. Bi kayak lesap, tokol moso kodi ya, etong dua telok pegak kapi. Kalau si tong dibulis nomor 4 ya tata lo si kelem. Bagus. Lama ko cang neng mimpi ya. Koding ya bencang nyato waktu kerja ke desa ngedin. Tapi sering landi pengetoro makalah bangkalan kia. Senaos reng ratu bangkalan jareng tuna tibi pakun mangkat dak. Gora dak bangkalan. Kaya dinggi ratu. Mon orang yang ngajari, lo kening adri kekerasan. Mon orang yang ko penggabung kapi, ce adri masuk keangkuan. Ayo adri keraben jalan sekelep, semacelep anak orang. Ya cuma pernah apa kan tuh? Maka gampang ya. Engkau lah kan andi mempek, cek lesab ya bisa apes ke mana kelamon. Iya, tapi moso reng bini. Bi tanda. Allah kana. Ratulah. Ngalak reng bini seratin. Maca potrek matu Bangkalan. Sambil dah situng kenangan saya nyamai toncung. Ya. Dia sambil tentara datang. Nyambil koman lagi. Koman. Nyerba Bangkalan. Heran kena ke lesar dulu. Pongka Bangkalan perang Bangkalan meloknya bisencet, mereka yang nabi tapuan. Ngata laki lesap kayak tapuan. Dong sambil tam-tam-tom. Pala coba ada tanda. Bina tina apa kian potret. Kayak lesap ngata lah orang ngata tapuan pada tong. Beda apa ya? Anu garin tong kayak lesap. Rato Bangkalan gak linto tak langkong ampun tak lo dah panjenengan kak linto potrena ya to laki dah panjenengan makan bener keraton kana ya aja keng tanda reng bine tanda sekeng emacai dan tani akan tak potre keraton angeding cok kocang Rato Bangkalan la lo bangal ke lesapa atong tang dia moso tentara Bangkalan senyamal detik panjang ya buri
apa juga nyaman tua, pakai pekenyang ya. Akhirnya apa santai-santai lagi lesap aja pada gelem ngenom tua se bisa mentem ya. Pada mentem kapi terus santrena pada tedung kali ke lesap tiba datang teng bi tanda gelap pas Rabu rato. Ngatela rato koding kita mau akhir ada ratus nyata. Lo bisa ngeber boleh. Akhirnya moso pate Bengkalan kele sapai peka ekelentong epekot ketika epekot pas elang kena kele sabi kocang tungeng ke pas elang. Jadi kele sabi lo sampai pate epekot bi pate Bengkalan semai bi atau Bengkang pas elang. Ngetela elang orang ratu Bengkang pas aurat tapi last ya orang setujan akabai kotor matura lepeng kalaan bengkalaan mate laan bengkaje mate taya mulai sahabat bakto jadi ya kocang dengan je pas nyamai Bengkalan mari je pas boleh suara kocang suaranya kayak lesap orang Bengkalan kayak ngayang engkau setia kala ada kaki tapi aku mon bedah pul kelaras dari berdeje jeriak tang beberdesan de orang Madura kocang tungeng karena semaksud pul kelaras jeriak serdeduk Jepang saya nyerbu de Madura de Bengkalan ada ya karena ya ketik tungeng kayak lesap mau nanya mana kana mau nanya mana anak lo oleh bengal de reng tua neta ya makela pentra de remah makela sakte de remah lalu kira bisa ala benda reng tua nah sebab orang Madura are andi situng tekad hormati pupa bepu kuru rato mon abang lalu menghormati pupa reng tua laki bepu reng tua bini kuru ya kuru bi kiai rato pemerintah ya bekal tak sampurna oding orang jeria ngerti kan abang ya jeria tungengah ke le sap mokem bengkapi bisa metek sarena tungengah ke le sap jeria saya kan dinaya kok bila-bila atunya boleh dah kakek kap pi